إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وبالخصوص لحضرة المؤلف. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du faqad qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma mala'a ibnu adama wi'aan syarran min batnihi. Hasbu bni adama luqaimatun yuqimna sulbahu wa in kana la mahalata fasulusun li ta'amihi wa sulusun li syarabihi wa sulusun li nafasihi. Jemaah salat maghrib rahimakumullah, kembali bersama kita menghaturkan puji dan syukur kehadirat Allah atas limpahan rahmat kepada kita. Semoga salawat dan salam selalu tercurah ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat beliau, juga pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Hadirin rahimakumullah, sambungan pengajian kita sampai di barisan kalimat yang berbunyi wa qala sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma mala'a ibnu adam wi'aan, tidak memenuhi zuriat anak cucu Nabi Adam, yakni manusia, wi'aan akan wadah, tidak memenuhi anak cucu Nabi Adam akan wadah yang sangat jahat daripada perutnya.
Menurut hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada wadah yang sangat jahat diisi kecuali perut. Kelewatan banyak. Hasbu bni Adam luqaimatun yuqimna sulbahu. Beliau menganjurkan kepada kita cukup anak cucu Nabi Adam itu beberapa suap makan yang bisa menegakkan sulbi atau pinggangnya. Jangan terlalu banyak. Namun beliau masih menambah, wa in kana la mahalata, jikalau seorang itu kada bisa makan sedikit, la mahalata, harus banyak. Lalu Nabi memberikan petunjuk fasulusun li ta'amihi, maka perut itu dibagi 3. Sepertiga untuk diisi makanan, macam-macam makanan kita. Kalau sudah makan ketupat, kada perlu lagi makan nasi. Kalau sudah makan roti, kada perlu lagi makan yang lain. Sepertiga perut itu diisi dengan makanan. Wasulusun li syarabihi, sepertiga bagi minuman. Wasulusun li nafasihi, sepertiga bagi pernapasan. Ini memang sulit bagi kita, tapi Nabi menghendaki kebaikan dengan kita. Kalau di masa hidup Nabi dan para sahabat, kehidupan itu serba kekurangan, serba kekurangan. Baik makanan, baik minuman, baik pakaian, serba kekurangan. Kadangkala makan, kadangkala tidak. Bahkan ada salah seorang sahabat, pakaian yang layak untuk bersama orang banyak itu cuma 1, tapi setiap saat sembahyang berjemaah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selambar aja baju. Oh, kalau kita ini pian luar biasa. Ini tantangan dalam kita untuk melemahkan syahwat kita. Yang membahayakan itu syarahut ta'am. Ini pelajaran kita masuk kepada akhlak yang terpuji. Jangan sampai kita tuh memuaskan keinginan. Sekarang ini Bapak Ibu, masanya untuk makan, masanya untuk minum, masanya untuk pakaian. 15 abad yang lalu Nabi mengatakan, ya'ti zamanun ala ummati, akan datang suatu masa kepada umatku. Apa yang datang? Ya'kuluna alwanat ta'am. Mereka itu menyantap aneka macam makanan. Sekarang kalau udah ulun alain saya sudah sampai ini, sudah sampai 50 tahun yang lalu, setengah abad ulun sudah ada. Mun ada orang pengantinan itu sempian semacam aja. Kalau nasi hintalo masak habang itu bang sudah. Kalau kami di Hulu Sungai ini itu bubur, sinduknya hendak daun nyiur. Berubah zaman. Benar ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang kada lagi aruh pengantinan di rumah.
Dulu arwah pengantin di rumah maulid dahulu, imam berdoa hanya bersorong. Wayah ini ampih di rumah, ke hadapan rumah, kalau perlu nyewa hotel. Makanan prasmanan, ampih bawolotan, bakar roke. Nyewa ini biar ya kulun alwanat ta'am. Mereka menyantap bermacam-macam makanan. Sadar atau kada sadar kita kalau hendak makanan internasional Cina di Banjar ini cukup hendak minang apa pian? Mie kuah, mie goreng, mie capcay, mie hon, itu semua makanan Cina ada di Banjar. Nah, makanan Arab, nasi goreng, nasi samin, nasi mandi, macam-macam. Makanan India ada, martabak, terang bulan, semuanya ada di tengah-tengah kita. Ini tantangan bagi kita dengan hadis Nabi ini. Yasrabuna alwana syarab. Lalu ujian Nabi, pada waktu itu umatku dihadapkan dengan bermacam-macam minuman. Jus saja pun macam-macam jus. Jus apel, jus mangga, jus pisang, jus, pokoknya jus manjus lah ada. Yes, wayal basuna launa siap mereka menikmati bermacam-macam potongan pakaian. Dulu kan orang di Banjar di pasar sudah mampir, pasar Ujung Morong, pasar baru. Wah ini kalian tuh pen mulai muara kalian sampai ke Gerilya toko ya. Itu sudah kebenaran hadis Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa-bisa kita menjaga untuk selamat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi menambahkan sabda beliau, inna syaitana la yajri min ibni adam majrad dam. Setan itu kaki tangan iblis. Iblis itu adalah komando paling atas, setan anak buahnya. Kita dipesani oleh Allah, ya bani Adam la ta'budu syaitan. Wahai manusia, jangan sekali-kali kamu itu mengikuti langkah setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Setan itu musuh kamu yang nyata. Wa ni'buduni, ikut aku ya Tuhan. Hada siratun mustaqim. Itulah jalan yang benar, jalan yang lurus. Petunjuk yang dibawa Nabi Muhammad adalah agama dari Allah. Menyatakan inna syaitana la yajri min ibni adam majrad dam. Setan itu memperdayakan manusia. Setan itu menyesatkan manusia. Mulai di mana? Majrad dam, saluran darah. Mulai saluran darah. Lalu datun ini kita orang bahari memadahkan sapiring nasi nang kita makan setitik darah. Di makanan itulah masuk setan. Setan memperdayakan manusia perjalanan darah. Darah itu dari makanan. Karena makan itu manusia memperdayakan akibat makan, mencesop nasi. Kadang-kadang manusia kelap mata, hilang akal, kelahi. Setan aja tak pun gawian. Pada yiku majariyahu,
Lalu Nabi kita Muhammad SAW, kalau kau tahu setan itu mencelakakan kita melalui peredaran darah, kalau kau tahu bahwasanya setan menipu kita melalui peredaran darah, pada yiku majariyahu, Nabi memesan kepada kita, persempit jalan setan, tutup jalan setan. Sungai pen ditabat kareng, jalan setan tutup, kada kau bukutek setan dinapa menutup jalan setan biljo wal ats, dengan lapar dan haus. Sebab bila kita merasa lapar, merasa haus, ada hati ya. Bila orang kada soal lapar, kada bahati hidup, kada perasaan belas kasihan, tenggang rasa itu kada ada, dianggapnya orang kanyang berataan. Apabila kita ada hati, ada tenggang rasa, lalu kasih sayang tuh ada, kasihan tuh ada, ulun bisa mengangkat, dan memang itu terjadi. Ulun bisa kawan diundang tasmiyah akikah mengarani anak orang, itu Nabi paminal wajib lil abai alal abna tahsinu asma'i auladihim, di antara kewajiban abah lawan anak, ujian Nabi membagusi ngaran anaknya. Hasan Husin itu Nabi merubah. Jadi kita kalau ngaran to kada waras, ubah. Ketika Sayyidina Ali dapat anak dengan Siti Fatimah, kita tahu Ali itu jago perang. Lalu anak pertama di ngaranisin Al-Harbu. Al-Harbu. Lalu Nabi bedakon, sudahkah di ngarani? Sudah Abah ya Rasulullah. Siapa ngarannya? Al-Harbu, jagau pukul. Ganti jele ganti. Siapa Rasulullah? Hasan. Ya. Lalu ngaran kada waras, gantina baik Hasan. Beranak pulang kedua. Hal ini masih penasaran, tetap Al-Harbu ngaran. Ganti ya Nabi Husain. Hasan Husain. Artinya kita mau ngaran kada bentuk budaya mengganti, dasarnya Nabi mengganti ngaran cucu sini. Lalu bola kalau akikah kambing. Kawan ulun tadi Mbah Panasih akikah disangui orang nasi barangsang iwak barantang. Yang jadi pemikiran kita ini, orang ada hati, boleh tak dapat orang mencari sampah. Kan orang mencari sampah itu jakanya kawa kada ya kalau mencari sampah. Kehendak nang bagus pada itu, tapi keadaan. Maka mencari sampah ini berempat beranak. Anak nang panuhannya menunjul gerubak. Anak nomor 2 berbuat di gerubak. Anak nomor 3 bekindong. Amun kada hati pian kada kasihan. Nasi dirangsang, nasi samin, iwak dirantang, kambing singgah. Assalamualaikum Cil. Sudahkah pian makan Cil? Jam 10:30 malam. Balum di sini. Kasihan. Kita harus menanam kasih sayang kepada saudara kita. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kamu belum benar iman kecuali menyayangi saudaramu seperti menyayangi dirimu sendiri. Kasihan mencari sampah berempat beranak.
pian nakunlah ulun beri nasi samin nih bak kambing. Masih kami kada suka makan nasi samin, kada suka makan kambing nih sih. Ini nang memberi orang nang ada hati. Bisa seperti itu kalau sekali-sekali laparlah kita. Makanya itu agama ini menekankan kepada kita 11 bulan silahkan makan. Ramadan jangan makan supaya kita hidup bahati, jangan kada bahati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Aisyah radhiyallahu anha, bagi Aisyah binti Sidin ummul mukminin, Aisyah ummul mukminin, ujar Nabi, adimi qaraba bil jannati yuftah laki. Namun kita artiakan Aisyah ya Nabi, cangkal-cangkal ikam mengetuk pintu surga. Kan mandaka walaja, siapa rajin mengetuk dibukai lawang. Mun kisah ada kisah orang ini di rumah ada kontras lagi bini besoal, nang laki ini hendak menenteramkan situasi, aku jangan lagi mun bahagia di rumah besoal terus, turun aku turun umpat bersama masyarakat di pos ada TV umum. Waktu turun mengancing lawang nambini tubat aku jenamnya kada ku bukai lagi kam lawang. Betubat kada bukai lawang lagi. Ujana laki pacangan kada naik ke rumah aku nih. Yang di pos tuh sempian. Ya pos ngarannya bila banyamuk mengbadam kau jabuk. Bila habis kau jabuk ban di banam. Alasan tuh mengantukkan mata aja. Oh, mengantukkan mata itu boba ibadat kadanya boba berdombang. Boba bodoh. Buka Quran, kada sampai sahajus pian menguap. Ujur kah? Boba bodoh. Sembahyang sunat, kada sampai 3 kali salam. Billahi taufik wal hidayah. Ya ta. Ini kawar kapos latat awak. Orang yang ada masalah di rumah boleh seorang tinggal seorangan hadapi TV asa sopan juga bagian di pos seorangan, TV di rumah ada cuman masalah ada, bini sudah mengancing lawang tubat kada ku bukai lagi, ayo sudah untungan kan dalam ungkapan orang pintar, orang Arab, man jadda wajada, bila cangkal dapat. Amun sekali aja mengatuk lawang, orang kada bukai surga sekali aja mengatuk, kali bukai malaikat. Rarancak aja Nabi, adimi qaraba bil jannah, tuguli mengatuk pintu surga, cangkali. Nang laki nang disumpahi bini ya sudah karena aku bukai lagi lawang kamu mengatuk kayak di kampung hantu lah katuk sekali kada lu begendah nang rancangkal pian harus dibukai terpaksa nabi bukai sebab nang dihiga rumah bocap napang teh jangan dihiga rumah mati ya kau terpaksa bukai lawang pian karena cangkal. Amun hendak masuk surga ujian Nabi adimi qaraba bil jannah, cangkali mengatuk lawang surga, yuftah laki pasti kau dibuka oleh malaikat. Qalat kaifa nudimu, qalat berkata Siti Aisyah kaifa nudimu, macam apa ulun mancang kali mengatuk pintu surga. Qala alaihi salatu wassalam bil ju'i wad dam'a,
dengan lapar dan haus. Ngalih pang ini pian masanya bakal kanyangan minuman neh, makanan banyak, minuman banyak, bah ulun pian lah sarwan pangantinan bah di gedung ulun ini manjumput dulu kada ada juga enak banyu sumur ya ulun buat kata jauh ditanakan 3 hari mbah tanakakan buat ke lain buat ke Sumba nang kayak mundir banyu setrop tuh habis pian 10 tajau wah ini pulang nah ini ulah ambil sate. Hati ini hendak aja memakan gangan sup bersate, ambil gangan sup aja. Kita orang nang beriman betuhan, ya Allah lapor, ya Allah lapor, hendak pang makan sate. Siapakah kau ketuk hatinya? Atare aku sate dibunjul situ. Ini yakin kita Tuhan itu mendengar, tahu, bubukti. Kata lawas duduk pian ada matahari sate pas jauh kabul, alhamdulillah. Cuman masalah nang dihiga ulun nih. Pada ulun ambil sate 2 ada habis kelupian gurulah ya. Wah itu mati. Untung pian. Nang di muka bebalik ulun ambil berkat jadi pulang 2 ya Allah tak tinggal 2 lagi amun kada bercapat habis turang kayak kisah nyanyian siapa nang kawan Umay Rabah tuh Megizin orang yang berlabuh aku yang tenggelam orang nang menghantam sate 8 aku 2 ya biar. Oh ya ini ada pula nama antari es mungkin aja lah es campur es buah aku jauh kada makan es tenang jalan dihiga tenang guru mimpian kada makan kena ulun menyikatnya itu ya ini sulit bangun kita manahani lapar makanan banyak manahani minuman banyak amun kada kita menyadarkan diri ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala sallallahu alaihi wasallam kulu washrabu pinsafil butun makan kamu minum kamu ketika lapar penau juz'un minan nubuwati karena itu bagian daripada kenabian. Ini bicara kita masalah lapar lawan haus saja. Faslun fi bayani fawaidil ju'. Kemudian dilanjutkan oleh musannif Imam Ghazali Mujaddid Islam fi bayani fawaidil ju'i pada membicarakan keuntungan lapar pada kanyang keuntungan bahwa itu faidah keutamaan la'alla katastahi an ta'lama sirra fi ta'dhimil ju' barangkali engkau menghendaki ujasidin rahasia yang terjadi pada kebesaran lapar wa wajha munasabati li tariqil akhirah dan jalan yang munasabah sesuai untuk bahagia di akhirat. Ta'lam ketahuilah olehmu
annalahu fawaida katsiratan, bahwasanya lapar itu manfaatnya banyak benar. Walakin yarju usula ila sab'in, tetapi kembali pokoknya kepada 7. Bila orang kawa manahani jangan kanyang, kita kadang kada makan, tapi jangan terlalu. Kulu washrabu wala tusrifu. Orang bahari kan bila sudah mariga ampih lagi jar. Sudah mariga. Ini mariga sudah tambah terus. Sayangnya makanannya nyaman benar, itu pangta. Apabila kita kaum manahani, itu orang dapat mengendalikan nafsu. Tahu pian ayatnya. Fa'amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Bila orang takutan lawan Tuhan, pasti dapat mengendalikan nafsunya. Fa innal jannata hiyal ma'wa, maka surga tempat kediamannya. Jadi untungnya lapar itu 7. Ahaduha syifa'ul qalbi, bersih hati. Hati kita ini yang dirigati. Bila kadap hati pian, lalu kada pinandu lagi lo nambaik. Hatinya kadap. Nah bagus tuh tarang hati. Tarang hati itu kayak apa Pak? Indan nur idza dakhalal qalba impatawan syaraha. Nur ilahi itu, keterangan hati apabila masuk ke dalam dada manusia lalu terbuka dan terang hati. Sahabat bertanya kepada Nabi, "Fala dzalika min alamatin ya Rasulullah?" Kalau orang itu terbuka hati, terang hati, adalah tandanya. Ada alamat orang yang terang hati. Na'am ya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang nang tarang hati itu tandanya tarang hati. Kasatul dzikril maut, banyak ingat mati. Itu tarang hati itu. Kan satu keanehan orang hidup kada ingat mati, nah kayak berlewasan hidup. Wasti'adadu lil maut, imbah banyak ingat lawan mati, lalu siap nang apa nang pacang dibawa mati. Nah, siap maulah sanggup mati. Jadi orang nang kadapati kanyang parot handakai lagi satu tarang hati. Amun tarus fa inna sab'a yurisul baladata, karena bosnya kaliwatan kanyang itu mewariskan bodoh. Baladah itu bodoh. Nah kayak sapi itu makan kanyang hana guring lagi nya. Oh. Sapi. Karena sapi itu hidup untuk makan. Kalau kita hidup untuk beribadah. Atau kalau binatang hidup untuk makan, kalau manusia makan untuk beribadah. Wa ya'ma, wa ya'mal qalba, dan membutakan hati. Bila kanyang dah hati buta, lalu kada pinandu lagi. Mintu habini kada pinandu. Mungkin sana mengisahkan nang itu hari Isa sudah. Satu, keuntungan orang nang kada peti kanyang parut makan yang terlalu mengisi parut. Bah, alih bagian guru gitu jar. Ai kata kawa itu ilmu dalam kitab. Kita baca supaya tahu, mudah-mudahan dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala.
Nang kedua nang apa? Kalau kada pati kanyang parut tarang hati. Nang kedua rekatul kalbi, ada reka itu tipis hati, tipis. Wakas ratu dumu, bisa menangis mata. Napa hendak menangis mun kanyang terus parut? Ya toh. Jadi yang pertama yuk kita baca malam ini, yaitu bila kita kada terlalu kanyang toh makan tarang hati. Bila hati tarang tuh sampean lalu rajin beribadat sanggup mati. Gitu. Amun terlalu kanyang mewarisi kada pintar. Kan kita ini kadang-kala beranggapan nang pintar tuh nang pangkatnya sedirit. Itu jangan salah kita. Orang menganggap pintar itu nang sedirit pangkatnya. Tapi kadang menurut agama al-kais mandana nafsahu amila bima ba'dal maut. Orang pintar itu janabi orang nang menjadikan dirinya sebagai borak itu apa ya? Gadaian terhadap perbuatan. Bank itu pian kada bisa mengucurkan dana amun kada ada jaminan. Bila habis salah menggunakan jaminan diambil oleh bank. Kayak itu juga orang pintar. Taruhannya diri. Kalau salah melangkah diri masuk neraka. Wa amila bima ba'dal maut. Orang yang pintar itu cangkal beribadat. Pangkat sendiri membunguli orang aja itu bubungulan ngarannya. Ujurwah. Mungkin sini aja dulu kita. Mudah-mudahan kita sehat berataan dan panjang umur, dapat hidayah dari Allah sehingga bisa menyikapi hidup nang sekali jangan menyesal di akhirat. Wallahu muwaffiq li aqwamit thoriq, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na ilma ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tudhhib barakata ulumihim anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.